Ɛɛ vinye, Kristo be nya le eme loo. Mekpɔ video yiwoa, nyɔnu dã ate ŋu kpe akɔ kplii eye wòaɖu edzi. Ame gbalo abe míawo enea, ŋusẽ aɖeke mele mía si o ɖe. Ee, papa, nyemeka ɖe edzi be dãnyɔnu ate kpe ɖe ame ŋuti le gaƒoƒo ya me o. Nyemegale ɖokuinye me o. Nyemete ŋu xɔ na nye ŋutɔ nɔnye o. Nyemevɔ̃ aleke akpɔ o. Madze agbagba awɔ ɖesiaɖe kaka nyɔnu dã ase ŋkɔnye. Eye Sona, naneke medza dzɔ ɖe Navi dzi o le sia. Medo ŋugbe nɔ. O Mawu gã, meɖe kuku gã ɖe na mi loo, miwɔ nuku ɖe nam loo. Wò ŋutɔ le kpɔ ale yi srɔ̃nye dona gbe ɖa nɔ le fia gasiagame. Ne nane dzɔ ɖe srɔ̃nye dzia, nyemegaka edzi be maganɔ agbe o loo, meta ɖe kpekpe na mi. Papa, meɖe kuku mègafa avi o. Naneke medza wɔ dada o. Ela trɔ gbɔ va, ye mia ame evea miawɔ miaƒe adzrea. Le sea, papa? E, aƒetɔ nye. Ge ɖe eme, ge ɖe eme. E, aƒetɔ nye, medzila wò video aɖe tsɔ da ɖe teka ƒe sita dzi. Enya nyui aɖe ŋutɔ mɛ. Kuxi aɖeke meli o, yi edzi. Meɖe mɔ nɔ faa. Edɔ ne yi dɔ dzi. Vɔ aƒetɔ nye, menye míaƒe dɔ aɖeke ye o loo. Mele kpeɖeŋu hiãm tso gbɔwò. Nye ŋutɔ nye dzila wò video aɖe da ɖe sita dzi. Krish, ŋke dzɔ? Nu sia nu le yi nyuiea? Naneke mele yiyim nyuie ɖe o, Julie. Vɔvɔli vɔ̃ɖia elé Sona ƒe nɔ eye da nyɔnua ɖeka koe ate ŋu xɔ nɛ, ame bubu aɖeke magate ŋui o. Nɔ te loo. Ne ele telecharger video ma le míaƒe sita dzi aɖe, ɖeke wòdza kpe ɖe woa ŋuti ɖo? Ne nye be mewɔ videoa tsɔ da ɖe sita dzia, amewo akpɔ videoa sugbɔ eye meka ɖe edzi be ate ŋu kpe ɖe mía ŋuti míakpɔe. Krish, Eem. Enu yi nedzɔ ɖe Sona ƒe nɔ dzia menye dzidzɔ nam o. Vɔa nyemekpɔ be videowo tsɔtsɔ da ɖi akpe ɖe mía ŋuti o. Edã nyɔnua mate ŋu va nenema ko ava kpe ɖe ame aɖe ŋuti o ɖe. Yeƒe nya le eme. Nyemegbe o, yeƒe nya le eme. Vɔa meka ɖe edzi be gbakple xɔsea nu sia nu va ne eme. Ate ŋu va eme faa. Ne mewɔ nu ya na be ame aɖe akpe ɖe mía ŋu. Ale le do na veve nue ma, edzɔna dzi nam le ŋutiwò ŋutɔ. Enyo, kuxi aɖeke meli o. Wɔ nyui ɖe edzi la wɔ faa. Suya, míaƒe dɔwɔlae. Mesuli o, Sona. Ta nu ka? Enyo aƒetɔ nye. Aƒetɔ nye akpe nɔ kaka, akpe nɔ kaka, akpe nɔ. Enyo, nya ka ŋutɔ gblɔm ye mi lea? Nu kae medze wɔ fia Raju? Dã nyɔnue menye vɔa, nyemete ŋu le nu yi ne dzea wɔm o. Nɔnye ƒe nya le tetem ɖe dzi vɔa abe medze abu nɔnye ƒe vɔvɔ̃a, eɖo la do le lãme nam. E, melɔ̃ nɔnye ƒe nya gbɔ ale gbegbe. Togbɔ be mee ŋutɔe dzim ŋutɔ tsɔm vɔa, elɔ̃nam abe ye ŋutɔe dzim ene. Mebu nɔnye ŋutɔŋutɔ va yi. Nyemabu ame ya yɔ. Nu ka? Ɖe dzi la gblɔ be nɔviŋutsu da menye nɔ ŋutɔtɔ ye wònye oa? Nya ka ye wònye le dzi la gblɔ? Maɖe nu sia nu me nɔ. Menya nyateƒea gayime ye. Gama mee mese nyateƒea bena ame tɔxɛ aɖewoe nye dzilanyewo. Vɔa Raju, meka ɖe edzi o etae mele nyawo katã mam kpakple wò. Meɖe kuku nɔ mègagblɔe na ame aɖeke o. Vevietɔa dada kple papa. Eya nenye nya wlawla le nye kpakple wò dome. Vɔvɔ̃ megaɖo wò o. Tso kaka gbegbe le gblɔ nya wlawla nam a, nyemegblɔe na ame aɖeke kpɔ gbeɖe o loo. Xlẽ agbalẽa, ʋli nyuiɖe ne nàyi ɖe susu me, ne míakpɔ ɖa be leke míawɔ hafi axɔ na navia hã. Enyo, mawɔe. Sona le dzekuxi me loo. Raju le mɔnu dze dzo ver ma ŋutia? Edzo tɔxɛ ma ƒe nya gblɔmee nèlea? Nye hã menya. Na ne míawɔ nane. Madzi nu ku ɖe eŋuti le kaƒomɔ dzi. Woŋlɔ ɖe fiya be, Edzo violet ma, esẽ ŋu ŋutɔ. Ne le sia la, ate ŋu tsɔ kpɔ nu le didiƒe faa. Wogayɔnɛ hã be dzo yibɔ. Wogagblɔ kpe ɖe eŋuti be, ne le si ɖe nu yibɔ dzia, eto ne eme akpɔ nu le egodo. Rajo, mele dzo ma dzim fifi laa yi ŋutɔ. Nyɔnu dan nu kae wòdza tsɔ nu ma tsɔ? Kpɔ lo, ɖe asi le nyɔnu dan ƒe nya ma ŋuti, ne nawɔ ɖe nu yi gblɔm memelia dzi, ale be dzinye wòate ŋu adze eme viɖe. E, Sona, e, nya ma nyemele gɔme sem tututu o. Nɔ anyi, ne maɖe nua gɔme nɔ. Nu yi woŋlɔ ɖe agbalẽa mea, ye nye be dzo tɔxɛ ma ɖe ekpɔ ŋusẽ ɖe viviti dzi le se gɔme alo? Eye tsɔ ku ɖe nya yiwo katã wogblɔ tso edzo violet ma ŋutia, menya be ŋusẽ ɖe le esi. Enyo, mava dzi kabakabakaba. Kpɔ ɖa bena ɖe fi kae meva kpɔ edzo vert ma le hã. Julie ya? Alo Julie? Yi Teka ƒe sita dzi ne nàkpɔ nu yi Chris tsɔ da ɖe fi ma ɖa. Ẽ, enyo, mekpɔe, mekpɔe. Edã nyɔnu, nyemenya fi le lo. Vɔa meɖe kuku nenye be le kpɔ video ya, tete gogo mí. Nɔmba nyea nɔ videoa ƒe gɔme. Xlɔ̃nye vevi aɖe le kuxi gã aɖe me. Vɔvɔ̃ɖi vɔ̃ɖia elé enɔa. Eye wò ɖeka koe nye ame yi ate ŋu kpe ɖe mía ŋutia. Vɔ nya ɖeka ɖe le asinye na ame sia ame. Ame yi akpɔ video ya nenye be amea ɖo kadodo aɖe gba kple edã nyɔnua, ne nane wòakpɔ videoa kple susu be wòate ŋu kpe ɖe mía ŋuti. Krish le agbagba dzem le nyaa me tso mía ŋuti ŋutɔ lo. Nyemagavɔ̃ na vɔvɔ̃li ma ko o. Makpe akɔ kplii. Nava eme hã be mabu agbenyea, kuxi aɖeke manɔ anyi o. Sona mègavɔ̃ o. Meli nɔ. Dze agbagba ne nàdii alee míawɔ hafi ate yi ɖe vɔvɔ̃li vɔ̃ɖi ma gbɔ. Enyea, mava dzi edzoa va. Nenye be ame aɖe ate ŋu gblɔ nya na edanyɔnua kple susu be ne wòate ŋu wɔ nane ɖoa ye ɖeka koe ate ŋu kpe ɖe mía ŋuti. Edanyɔnu. Edanyɔnu, menya le ye nyea ele vevi ɖe ɖo. Akpenɔ, akpenɔ kaka. Vɔvɔli vɔ̃ɖia ele xlɔ̃nye Sona ƒe nɔ. Mehiã kpeɖeŋu ne naxɔ nɛ. Wòe nye mɔkpɔkpɔ gbã kple mamlɛ nyea. Enye gblɔm nèle ema. Menya wo katã nyuiɖe. Mègavɔ̃ o. Dzidzinyee nye be maʋli ame sia ame ta. Madze agbagba be makplɔ xɔlɔ̃wo ƒe nu atsɔ gbɔ va nɛ. Dze agbagba ne nàkpe ɖe eŋuti. Do ŋugbe nam. Xlɔ̃nye elɔ̃na nɔa eƒe nya gbɔ ale gbegbe. Enua tɔ de ɖe mea, mate ŋu nɔ agbe ame ŋutɔ hã o. Mado ŋugbe na mia katã be maɖu vɔvɔli vɔ̃ɖi ma dzi. Ewò vɔvɔli vɔ̃ɖi, fi ka wò ɖe? Ɖe ɖokuiwò fia. Ɖe asi le nɔnye ŋuti, ne nàva lé nye ŋutɔ. Fi ka wò ɖe hã? Do va. Ɖe asi le nɔnye ŋuti wòavo. Fi ka le kplɔe va da ɖo ya? Fifi laa ya, mese nane le dza ɖe kuku nam. Ɛ̃. Ewòe nye ame yi ne be dza wɔ aʋagba kplem eye la ɖu dzinye. Vɔa wò ŋutɔ gblɔe, ɖe la tem ɖu dzinyea? Vɔa manɔ mɔnukpɔkpɔ ɖeka ne natsɔ ɖe ga nɔ wò. Nu yi koe la wɔe nye be nawɔ dɔ vi aɖe nam. Nu kae wòle be mawɔ? Le ɖo la kpe akɔ gba kplem. Nu kae le dzɔdzɔm? Nèle vɔvɔ̃ma? Ke medzi la da nu gbagblem o. Medzi la ɖe ga nɔ wa. Va ne nava da nu gbagblem. Enyo mesi. Oya va. Meka ɖe edzi be menye ɖɔɖɔnɔ abe ale mele susu me ene o. Mebe wò neva. Mèganɔ kpɔnyem be meɖɔe o. Hafi le awum ŋutɔ hã, maka ɖe edzi nɔ be maɖe nɔnye ƒe agbe. Ke nɔ gbesɔsɔ na ku. Azɔ ko manɔ te nɔ kpɔ zã be ne wòatsi kaba. Vɔvɔ̃ yiwo nele lãme na mia magbɔ wa katã eye matrɔ zu viviti ƒe fia. Egbee nye ŋkeke mamlɛa yi dzinu dzato. Nenye be ezã tsi nyui ɖea, ŋusẽnye adzi ɖe edzi ale gbegbe. Ŋusẽ yi mesusui ŋutɔ hã eye aɖo asinye. O Mawu gã, xɔ na mía katã loo. Ame gbɔlo koe míenye. Ne wòwɔ hã míasrɔ̃ nu ma. Míawo mímate nɔ te vɔvɔ̃ o. Vɔ ame be ewò edã nyɔnu ya. Nàte ŋu xɔ na mí faa. Mawɔ nutetenye be maʋli miawo katã mia ta. Vɔa gakea, nye hã mele vɔvɔ̃m be ame aɖe le fiya nama. Ame vevee wònye nam. Nyemedi be mabui o. Nuke le ate ŋu tsɔ agbe gbogbo ma tsɔ sa vɔ ɖe ame ɖeka ta ɖo? Mawunye gblɔ nam be, nenye be le dze agbagba wɔ nanea, dziɖuɖua nye tɔwò. Li ɖo ɖe nɔ te vɔvɔ̃, mia ŋkuviwòwo eye susuwò nenɔ ame yie le le vɔvɔ̃m be yeabua dzi. Yeƒe nu nenɔ susu me nɔ, ado ŋusẽ wò, eye maka ɖe edzi na wò be le akpakɔ kpakple vɔvɔli vɔ̃ɖi eye le aɖu edzi. Do le vɔvɔ̃ ƒe asi me. Edzi la do le vɔvɔ̃ si me, ẽ? Leke wòate ŋu va eme ɖo? Esu nenema. Megate ŋu si dzo ko o. Ya ka me nuwò mawo su nenema? Ewɔe medzatsɔ sa vɔ gbã. Sona dzo yiƒe nya gblɔm nɛ le ame kpɔe lo. Fifia nàte ŋu kpe akɔgba kple vɔvɔli vɔ̃ɖia. Mele mɔ dzi gbɔna. Meɖo la vɛ kpɔ Raju fifi laa yi. Eda nyɔnu ye alo ame gbaloe. Ɖoa le le vɔvɔ̃m ale gbegbe. Nyemaɖe asi kpɔ ame aɖeke wòavo le ŋutifafa me o. Nu kae le tsɔ le wɔwlam? Yi le le sisim le bebema? Le buna be yeate ŋu wɔ nane nam ya? Do va, ne nàtsɔ agbe tsɔ nam. Meɖu eya ŋutɔ hafi te ŋu kpɔ edzo ya lo. Mekpɔ video gbogbo aɖewo hafi te ŋu wɔe. Meka ɖe edzi be Sona awɔ ɖesiaɖe awu gbɔgbɔ vɔ̃ɖia kpakple edzo ya. Edzo, kekeli, edzo. Oo! Oo! Nu kae le dzɔdzɔm? Viviti ƒe ŋusẽ le bubum ɖe edzo ya ta. Egbee dze anyi ŋkeke mamlɛ wɔ le anyigba ya dzi. Ta dzra ɖokuiwò da ɖe. Megate ŋu do vɔvɔ̃ dzi na ame aɖeke o, eye mi magavɔ̃ na wò ko o. Sona, enu ya wɔ dɔ lo. Mi ɖe vɔvɔli vɔ̃ɖi adzo lo. Ye ma lo. Akpe nɔ kaka Raju. Enu yawo katã mate ŋu va eme nenye be mekpe ɖe ŋutinye o. Dada! Sona! Sona! Dada, lele nyui ɖe. Ɛ̃, vinye. Ɖetugbivinye velia malɔ̃ naneke awɔm o. Ɖetugbivi eve gɔ̃a? Ɛ̃, danyɔnua. Yeƒe nu de dzi gbɔ nam ale gbegbe. Ye tae mele yɔm be vinye. Sona le dɔ̃ loo. Le tsɔ ɖetugbivi ma tsɔ wɔ nɔvinyea? Kuxi aɖeke meli o. Vɔa nyanye gbɔe le alɔ̃ wu loo. Meta Mawu ɖe dzi nɔ. Míyi ɖe aƒeme. Etɔwò anɔ vɔvɔ̃m ɖa. Evɔ mídzo.